video kali ini aku mau main game Shujo 3D. Jadi ini aku mau ganti warna matanya warna merah aja deh. Aku pilih paling kecil. Nah guys, terus aku kasih nama di sini. Namanya Ajah. Nah, terus pasanganku aku kasih nama Tian aja deh ya. Nah, pasanganku kasih nama Tian. Nah, ini dia guys, aku sudah di ruangan ya teman-teman. Jadi itu kayak di dapur gitu loh. Katanya aku ingin pakai strawberry. Iya deh, bentar ya, nanti kakak beliin ya. Nanti kita keluar dulu dari sini, baru kita ke toko. Bisa beli poki strawberry. Nah, kita sudah di luar rumah nih teman-teman. Aku mau beli poki strawberry buat adik aku. Namanya Tian. Sini deh, sini. Kita mau beli poki strawberry kan? Di sini ada jual minuman loh. Wah, ada mesin capit. Aku pengen main. Aku ingin main mesin capit. Kakak mau beli es krim dulu ya deh. Rasa strawberry. Ih, kok kakak makan sendiri sih? Udah bagus sama dek. Nanti kakak beliin poki strawberry buat kamu ya dek. Nanti ya, kakak beliin kok. Oke kak. Kakak mau main mesin capit ya. Iya kak, semoga kakak menang ya. Iya dek. Wah, kakakku menang. Hebat kak. Wah, hadiahnya bagus gak ya? Hadiahnya apa ya kak? Kakak hebat loh, kakak menang mesin capit. Yeay. Kakak mau main sekali lagi ya dek. Oke kak, semoga kakak berhasil. Semoga kakak berhasil ya kak. Aku doakan buat kakak ya. Oke deh, makasih. Nah teman-teman, kali ini yang kedua kalinya ya aku main. Semoga aku berhasil lagi teman-teman. Agak ke mana ya guys? Ke kiri apa ke kanan nih? Wah kakak hebat. Mesin UFO-nya kalah kok sama kakak. Kakak hebat ya mainnya. Kakak, aku mau ingin poki strawberry. Iya deh, kakak beliin ya pokinya. Kak, ya deh kenapa? Aku ingin poki strawberry. Iya deh, nanti kakak cariin ya. Nanti kakak beliin di sini kok, tenang aja. Kakak cariin di sini ya. Wah guys, ternyata ada poki strawberry juga loh di sini. Aku mau beli buat adik aku, namanya Tian. Sini dek, sini. Sini dek, ayo sini. Kita makan di luar aja ya. Kan malu dilihat sama kasir. Ayo deh, sini deh, ayo sini.
kita makan di sini aja ya. Ayo deh, sini deh. Sini deh, duduk sini. Kak, aku ini pakai strawberry, Kak. Iya deh, bentar ya. Kakak udah beliin kok. Kemana lagi, Kak? Ikut kakak aja ya. Ayo deh, kita kesana dulu. Ih, kakak, ih. Kakak. Udah, cepet deh. Kakak mau lihat-lihat di sini dulu ya, Dek. Ini apa ya, guys? Bagaimana kalau kita makan lebih dahulu? Oke deh, ayo deh, nanti kakak beliin ya. Oke, ayo deh, ikut kakak deh. Ayo deh. Kita kemana, Kak? Ayo ikut kakak aja ya. Kau ngapain deh? Mau nelfon siapa? Yaudah sini deh. Sekalian kita beliin poke stroberinya ya. Ayo deh, cepat. Oh iya deh, kakak mau beliin baju juga ya. Kakak mau ganti baju baru dulu ya. Nah ini dia deh, kakak mau beli baju ini. Ayo deh, kita ganti di luar aja. Yuk. Kakak mau ganti di sini aja ya. Gak ada orang di sini. Gak ada orang yang ngintip loh. Wah, gimana nih dek? Keren kan kakak? Udah ganti baju baru. Iya kak, Ade juga mau. Ade juga pengen ganti baju baru kak. Oke deh, ayo deh. Nanti kakak beliin buat Ade juga ya, ayo. Aku ingin poke strawberry. Iya deh, nanti kakak beliin pokenya ya. Enak kak. Kasih ya kak. Aku sayang sama kakak. Aku senang. Aku sudah makan poke strawberry. Ayo deh, sini deh kakak beliin baju buat kamu juga deh, ayo. Sini. Ayo deh, sini deh. Punya ada yang lengan panjang ya. Punya kakak yang lengan pendek. Ayo deh, sini deh, ayo. Kita ganti di sana aja ya deh. Di sini tempatnya sepi loh. Oh iya deh, ternyata kita nggak bisa masuk ke sana. Dilarang masuk ke sana. Mana deh? Oh iya ini deh. Ayo deh sini. Iya deh, kamu minta makan mulu. Nanti aja. Kakak gantiin baju kamu dulu. Wah, adikku sangat cantik ternyata. Walaupun adikku sama aku, adikku lebih tinggi guys. Adikku sangat cantik loh. Sudah diganti bajunya. Oke guys, terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, comment, and share. Bye.